بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Вай жайна охьадоьшур ду, иншааллахӀ. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунах лаьцна хила долуш долу Дала оцу пайхамарна тӀаьхьа дазар лойла вайна. Амин. ВаллахӀи, тахана хӀокху долу дӀадоьдуш долу хьолаца, хӀокху технологица, хӀокху кхидолчуьнца, хӀокху адамийн карцахдалар, оцу иблисан карцахдалар, хӀокху галдаьллачу хьолана юккъехь кӀелхьарвала цхьа а агӀо ма бац, Делан Элча лар лоьхуш, и цуьнан след мича ю хьоьжуш, серло лоьцуш, нагахь санна вай цуьнан ларах дӀа ца вахь. Ма дукха адам дакъаза дер долуш, ма дукха адам дакъаза долу зама ю хӀара. Боккха бохам ма бу иза. Тахана гой хьуна, аса хӀинца ма-аллара, 200 метр ялахь, 300 метр ялахь, иза юкъе гӀас со хьавогӀуш ву, иза некъахула. 100 машен, 100 машен тӀеххьара дӀаяхана. Дерриге и адам АллахӀна хьалха дӀахӀотта дезаш ду. АллахӀ хӀоранге шийга-шийга жоп доьхур долуш ду. Я ялсаманен чу гӀо, ялсамане яккхехь, къахьегахь, къахьегахь, ялсамане чу гӀо эр долуш ду хӀоранге. Я хьакъ вац хьо ялсаманен чу ваха, жоьжахатен чу гӀо эр долуш ду. Шинах цхьаъ ала дезаш ду хьоьга. Ши некъ бен бац. Бац. Халид, я ялсаманен чу, я жоьжахатен чу вай ду. Хьо муха лелар ву тӀаккха паргӀат ваьккхина? Боккха бохам ма бу иза. Соьга эр ду, Ӏумар, я ялсаманен чу, я жоьжахатен чу. Мича гӀур ву ца хаьа. Цхьанне вай мича гӀур ду ца, вай хӀун хир ду ца хаьа. Шек дӀа дац кхара. لا حول ولا قوة إلا بالله. Иблисо оццул хьекъалаш дӀадаьхьна-кх вайн нехан. Азан дечу хенахь, баккъала болчу Делан Элчанна тӀаьхьахӀиттина хилла болуш болу нахана юккъехь, азан динчу хенахь массо а соцуш ду. Массо а соцуш ду. Туьки, ца туьки, бох, ца бох, жижиг доккхуш волахь, меллаша дика охьадуьллуш ду. Маьждиге дӀавоьдуш. Машен тӀехь векъа, азан диккха, маьждигехь соцуш ву. Тахана вай долу хьал хьовсаш. لا إله إلا الله. АллахӀ, АллахӀ шен къинхетам бойла-кх вайх. Амин. Амин, я АллахӀ. Иштта вайн Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгахь дош долу, хаза хила дош долу гӀиллакхаш, вай цуьнгара хьаэца хила дезаш долу гӀиллакхаш, иза уьш дуьйцуш охьадогӀуш дара вай. Цкъа вай коьрта Ӏалашонга цкъа тӀекхочур ду вай, цкъа хӀара ша берриге а кечам бу вай. Ма Делан Элчанна тӀаьхьа даза дезар, цуьнгара хьаэца дезаш долу белхаш, ша дерриге билгалдохуш вара. Иштта вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ву хьуна майралла йийца йолийначохь, уггар майра хилларг ву иза. Цхьана а меттехь Делан Элча кхеравелла, я озавелла, я юхаваьлла, цхьа меттиг балахьара тахана и востоковедаш, и керста нехан бетош ларор яцара-кх, меттехь кхера ма веллера шу пайхамар. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, алхьамдулиллахӀ, хастам бу АллахӀана, эцу керстана, эцу мунафикъана, эцу Элчана аьлла цхьа а хӀума ца дитина волчу Далла бу хастам. Цхьа а хӀума, цхьана а агӀор ала хӀума ца дитина. Элча вара хьуна, Ӏалайхиссалату вассалам, майралла йийца волийча, уггар майра верг вара иза. ТӀом уггар марсабаьллачу хенахь боху, Аби ТӀалиб кӀант Ӏалис, Дела реза хуьлда цунна, уггар чӀогӀа и марсабаьлла шаьш чучча даханчу хенахь, Делан Элчанна тӀехьа лелхара шаьш. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалхаваьлла Делан Элча хилар, цунна тӀехьа лелхара шаьш. وكان من أشد الناس ما كان, и вара хьуна, леттачу хенахь чӀогӀаниг вара хьуна иза, кхералуш верг вацара хьуна, юхаволуш верг вацара хьуна иза. أو لم يكن أحد أقرب إلى المشركين منه, бац Ӏалис. Шаьш тӀемаш бечу хенахь, керстий бусалба эскар чучча даханчу хенахь, эцу мушрикинаш уггар юкъа ваханарг Делан Элча хилар хьуна, Ӏалайхиссалату вассалам. Майралла. Иштта кхечахьа, вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам: «كنا والله إذا احمر البأس نتقي به». Иштта Бараъ, Ӏазиб кӀант Бараъас дуьйцу, шаьш тӀом гуттар а чучча баханчу хенахь, тӀадвелла-велла Делан Элчанна тӀаьхьа лелхара шаьш. Баккъала а боху цо, шайна юккъехь майра велларг, майраниг мила лоруш вара? Делан Элчанна царна, цуьнан тӀаьхьа а ца вуьйш, цуьнан лорах дӀавоьдуш верг, аса мушрикийн, керста нахана юккъе, юкъа воьдуш верг, иза шайна юккъехь уггара буьрса тӀом беш верг вара хьуна, уггара а чӀогӀа тӀом беш майраниг вара хьуна аьлла-кх цо. Иштта вайн Элча вара хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггара хазниг вара хьуна иза, уггар комаьрша верг вара хьуна иза. وكان أشجع الناس, нахана юкъахь уггар майра верг вара хьуна иза аьлла, Анас дийцина. Иштта дуккха а ду уьш дийцина. Вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта цуьнан хазачу гӀиллакхех, вай шена тӀаьхьа даза дезаш долчу гӀиллакхех ду хьуна комаьрша хилар. Комаьрша хилар. Шен долчу хӀуманна, шен бусалба вежаршна хӀума ца кхоодар, пис ца хилар, сутара ца хилар. Ибн Ӏаббаса дуьйцу: كان صلى الله عليه وسلم أجود الناس. Муьлхха а мел комаьрша волу стаг хьан ваккха хьайна, и Делан Элча цул а комаьрша вара хьуна боху. Хьайна луъург хьан ваккха. Уггар шен хӀуманна да воцург хьан ваккха. Цул а комаьрша вара вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Къаьсттина иццул комаьрша хила волуш волу иза, и хӀун яра, мархин баттахь гуттар а комаьрша валара хьуна, кхин сов валара хьуна иза. Жабраил-малик догӀуш хилла вайн Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀора мархин баттахь, цо цуьнгара сайнцалц эцу ханна тӀекхаччалц цунна тӀедоссийна хилла долуш долу Къуръан, юха цунна хьалхара доккхуш, Элчанна тӀаьхьара доьшуш, иштта и болх беш хилла Жабраил-малико Делан омранца. Цхьа а хьаьрк, цхьа а хӀумма эцу Къуръанах гал ца далийта. Иштта Джабирс дуьйцу, Ӏабдулла кӀант Джабир, Дела реза хуьлда цунна: ما سئل النبي عن شيء قط فقال لا. Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаммо лай хуьлийла иза, стаг хуьлийла иза, зуда хуьлийла иза, бер хуьлийла иза, цунна тӀе а веана, иза Делан Элчане цхьаммо цхьа а хӀумма ехна ма яц хьуна, Элчано шен и я йолуш цуьнга хӀан-хӀа аьлла. Шен ерг дӀаелла цо. Иштта вара вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Анас дийцина долуш долу хьадисангахь, Делан Элчане цхьаммо цхьа а хӀумма ехна ма яц хьуна, цо цунна и дӀаелла а бен. Уьш цхьана генара, цхьана тайпана юкъара цхьа стаг веана хиллера вайн Элчанна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха лохӀам дукха езаш хилча тера ду иза. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и лохӀам дукха езий хууш, оцу хьара хьавеана волуш волу тайпана юкъахь ислам даржийта, хӀара мелла а керста ма ву хӀара, хӀокхунна уьйр лацалийта.